Estudios Sniffles presenta el regreso. La Sniffles procede al video, carajo. Sí, ya narrador, gracias por tu trabajo, pronto te llegará tu paga. Bueno. Hola gente, o lo que quede de gente, hoy quiero anunciarles que quiero hacer un regreso, pero esta vez bien, sin mentiras y tomándome esto más en serio. Quiero retomar esto ya que me siento en necesidad de hacerlo por gusto y aburrimiento, y que mejor que haciendo un regreso. Pero bueno, la razón principal que ya no subí videos fue por mero aburrimiento, y no tenía ideas de videos, y al tener toda esa presión decidí irme hasta ahora que por una inspiración y necesidad, quise volver y relanzar mi nombre, y también quiero ver cómo está actualmente la comunidad de integrantes, quizá hablar con ellos, pero bueno, ahora me dedicaré a gameplays y opiniones de cosas que pasen en la nueva comunidad de Sniffling, también hablando avances de juegos y eso, pero espero también quizá adaptándolo en un futuro, también hablar sobre fútbol y cosas, como hacer stream, pero eso ya se irá viendo, pero bueno, solo quería decirles eso a los pocos que queden y ojalá resurgir de las cenizas. Les aclaro que no tendré un horario fijo de videos. Por lo menos por mientras eso se verá, pero bueno. Chao mis osos hormigueros. Espero verlos pronto.